Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. Phisqa kaq agosto killamanta. Ñawpakaq Pedro p'anqapi hatun yupaynintaq kashan tawa, huch'uy yupaynintaq 11. Munasqa wawqi panakuna, sinch'i ñak'arichisqa kashaspapis ama chaymanta t'ukuychaqchu. Imaqtinchus chayqa kananpuni kashan. Ama t'ukuychaqchu. Ñak'ariyqa kananpuni tiyan noqanchispi. Chayqa qowanchis sumaqmanta atikuyta Diospi. Chay ñak'ariyqa noqanchisqa atipana tiyan. Chaymanta noqanchis lluqsimuna tiyan atipaywan. Notapi nishan. Kusikuychis maypichus qankunapis Jesucristollawantaq kankichis ñak'ariyninpi maypichus noqanchiktapis qhawachiwarqanchis chay Jesucristo glorianta chaypi kusikuychis sumaq kusikuywan nishawanchis. Cristianopiqa ñak'ariyqa noqanchisqa hap'ina tiyan kusikuywan maypichus Jesucristo Diosqa chaypi caracterninchikta sumaqta kutichisan payman hina. Chaypitaq noqanchis atipana tiyan chaytaqa chaymanta lluqsimuna tiyan atipaywan atinikuspa tatanchisman. Chaypi kashan kusikuyqa noqanchis kusikuna tiyan sumaqmanta maypichus Jesucristowan ripusunchis haqay hanaq pachaman wiñay wiñayman pay llank'ashan noqanchispi. Orakusunchis. Munasqa tatay, kunan kutipi qanman hamuyku kusisqa maypichus qan apamunki noqaykuman chay ñak'ariyta atinikunaykupaq astawan qanpi tatay yanapawayku. Qanman hina tukuchiy caracterniykuta tatay. Bendicionta qoy tukuy wawasniykiman. Chantapis huchaykumantataq perdonawayku. Qanllapi atinikuyku tatay. Kaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaq. Wakichikuy sapa p'unchay.